Doctor méntan mo bala, apong dulu mo bala. Hello guys, ngok anu video so pappung kumrígsudung guys, ngo supak gípé émna idung film kangkolo, Ronju Mili kaiké Miro film ém sim kangkolo gíyé. Guys, sim duita tinta jaga lo bidung, Silapathar odok, bala ngoluk dolung rer bahin bidung. Odok guys, ngolu sim kangkolo gíyé Jonai Town Club so bidung Ronju Mili kaiké Miro film dém. Ngoluk légapé student sok légapé action odok oinu kapulei oinu ko student mané kídí dém na, ei mane poriman kídí dok légapé na, mane poringalo duné kídí dok légapé ba ané abu buluk légapé bulukké 300 nga, kintu odokké duijon ko gímílo 200 nga. O ma 500 nga, duijon dé na. Odokké ekjon pé imílo 300 nga. Odokké ngolu student kídí sok légapé 100 nga. Sim ngolu kangkolo gíyé Jonai Town Club olo. Olo kangkanopé Ronju Mili film, Ronju Mili kaiké Miro film dém agot do mane pura shooting nam hi agot do hi kangka malik bika hi nolum. Édé ngo pura kalel dungai longko olo Dibrugarh lo premiere so olo kolo bul pingap oino oino jaga bitak bok. Odokké sim ngoluk sé Jonai Town Club so bidung. Sim émpilang kangkolo gíyé Ronju Mili kaiké Miro film dém. Aro kapo damdak, odok kapo kaini aro appun nolu ngo lédípé lungam biyéku, video sém last tok kalu, supak ngo video sém start dubo. Supak jaga so pítak bo sé poster katok Miro natak katopen sé Chitralekha, Ronju, Baba Doley sé. Pangarang olop gapoyé, moja pé. Guys, supak ngo sé ekdom jaga so pítak bok sé arang ticket bill dungoi, ticket ko supak lapo pé, arang pura tani bill nam piyak, pura ticket lanin pura okale dungoi, supak ticket ko lapo pé. Supak ngo ticket sém patak bok sé atang Miro hé Ronju kaiké film dé bona hé bona poster ticket dém latak bok supak gai arang olop. Guys, supak ngolu jaga so pítak bo, odokké sé Ronju kai bí hin gípíl dubo. Ronju kai bí gípíl lu. Kai bí kai. Aidung, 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 aidung. Cinema silo léngkandung, Jonai so. Nok kini ticket longko lano latang mane longko pakka mane shooting nanam kal dungai ngolu agot tokke na. Pura kal dungai film sém na. Dibrugarh hin bil dungai. Odok kangkol gíla tang sé kerasa bil nam kangkol gíla mante na film sé. So sim aiyopé cinema sém kala. Odokké ainé mai maru bilang ko apunam. Kapo kan dé film sém na. Kanggel lupai mane na. Kanggel lula. Odokké cinema sém apun prai ngolu jiman léngkandung. Tani gíla aidung, so nolu sim maru bon na. Aiyopé aiyopé. Ekdom start hoi jabo. So nolu oko oko jaga lo kamop dusin cinema sém kalang, nolu ayangko bilang ngolum, ngoluk kosto sé jate ei kapé lendun lenman édém bidopé. Ngolu tu jiman pare dukgola itakbo. Supak sé duknam so muilo dé lendun lenman ei apungé kabilang, apungé kabilang, cinema sém ngolu aipé ngolu kalam apoi pamna itung, kintu okolai bhul ko kagom sim ngolu main chubilang. Aro film so poster é moja nandak aro kapo émna ngolu moja nandak na aro kangkal gan. YouTuber kisu mama bhai. Okol me. Apa no hi kangkal gídung? Are, konang film gídung. Chal, chal. Are, no hi kangkal gídung. Ekdom Miro film kangkal ai, ekdom moja film sé na. Moja. Ai, longko le kangkal apa mano? Kangkal bang supak, ako kangkal gídung. Ako supak kai kone? Kapol ako. Erem. Kar guru kaduli ba. Moja, moja mane film no le kangkal tak bang. Moja dei. Alle kangkal. Lo kayo bonai tok danger kapodak lekor akum kalang. Lekor akum kalang. Aidung ai. Aidung. No hi kangkal gídung no. Oh. Kaiké mano. Mo ne. Kaiké bonai na film é moja small hin kangkal gídung bo na. Video. Kintu ei. Agoto kangkal bonai leko. Nolu na leko kangkal tak bonai na. Odo guys, film kangku so, Miro film so director, Haja kai mohi hoise to, tapore kai, aidung. Aidung. Please nolu bonai na film ei. Aru moja kam mane moja pai, moja pai. Mane kosto la bonai dung, moja pai, moja pai. Supak lopé, tani lo tannam na. Ekdom. Moin bar longo kangka, mane tata na YouTuber ase bira no, tata film sé moja moja na. Aru film sé pura budget lala hin bonai ta, aru moja ta, mane apun uta duna ngoni. Appíngé kabilang, appíngé kabi pai, noluk légang ngolu film sém bonai tu, appíngé kabi pai, namai ngolu kabi pai, aru bonai tela dula tu nolu kabi ngolu pa ngolu bonai tela dula. Mane ngolu Mising tani dula mane akkel supai ngo gene dula, Mising tani, Mising film kato na tak lagi mane tani ke na. Ngolu Mising ke aru tasma sé kabi na aru pana. Mane, nulam agot to kisuman ei quality kaman ne, ba quality kaman to ngolu ko bonai la bonai. Ngolu ko maje mo beke soka, kintu supak ngolu ko mane jiman pare ngolu quality dém bilang ngolu agerém biya. Sé film kore sém kanggela mane Mising film kamam na lola. Quality kore dém ngolu down. Ekbar da kon kangge toka, ne? Kangge toka. Mising film ko sém quality kada nam nam pai ase. Aru édém pé ngolu gerdila dung quality kato pé gerdila dung. Kaina mai ma to raije kal dung. Ngolu kadam pa to camera ager ba ngolu kata bing sa jikunu khetrot ngolu mane quality to kom pé ima bona ngolu na. Aida aida kaimu kangkam. Oda guys, supak film dém kangkolo gai bo. Ticket, ticket, ticket mane okai, mane okai ticket mane okai lasul data na yokpak kana mal nampe mane. Hey, hello. Are, are, lape interview, actor man. Olara sém kato, bapre, pura full tani na. Ekdom. Guys, supak ngolu tellang ngolu film kapé émna ngolu last to tellang ngolu agoda taniyo pura bera dung. Ngolu supak film mane arombo ebo supak mane okaga émna ajok leke pura agoda film kamana duna supak. Ajak ko start ebo film sém na ekdom pura kaleng si. Tokka guys, taniye hin gítídan na gídung, pura u lagodo ka kata pen. Okay, last ko bo. Bada kamai. আপুনি গাঁওবুঢ়া হিচাপে আমাৰ থকা ব্যৱস্থাটো কৰি দিলে ভাল হ'ব। ভাল কথা। আপত্তি নাথাকিলে ইয়াতে থাকিব পাৰিবা। A few moments later. So guys, video adai supak. Kai, moja lagai de film, ekdom moja lagai. Kai, chal, gan kor. Moja lagan. Ekdom moja. Ngo film sém kanggela ektangko mane message bidang, sé film sé ekdom mane super hit dak aru ngo film sém katé sutomang. Ekdom moja dang né, moja loksin mojjabok. Aru camera quality appém lupak panam kamabok. Aru aina aina message sém bitak sé film sé na. Ngoluk Mising réngam lo pana aina aina message sém bitak aru ka aina aina mane gan kídí sé eneka mane tatpo na gan kídí na. Nisa omaka gan kídí dep type ka ekdom mane gan kídí no agote tattung paba pura nolu film dok loi kangkumlo na. Mane asin dé ying mango dandang na. Film dém ekdom mane okkoin lupak panam kamabok. Ekdom moja dak. Oke sokké part 2 lenkan dakung ngok mangké pana. Part 2 lenkan dakung, part 2 dém sin kai kung moja pé, part 2 dé ba lenkan kinmabok. Kintu moja, film sé moja dak. Film kaponan kapoman? Moja dai. Katé sutomai. Ekdom moja dak. Odo guys, ngo sin sogongko ludu pana silok video sé hewabok, nolu kapé katan please comment box comment bilang. Silopé bye bye. Ríksulangkupa Lekon Vlog do. Odokké nolu Miro film dém kamaram lo na. Okaila dolu dolu bimilo odo nolu kalang. Édéko korosam kalang Mising film émna. Mane kabito open ei. Korosam kale de linyi kupa. Silok video bye bye.